Yang kali ini aku mau bikin common squishy collection. Jadi kalau kalian penasaran aku punya apa aja, this is let's get started. Jadi ini boxnya udah rusak. Dan jadi yang pertama ada medium burger. Nanti aku mau beli burger ban lagi sih, tentang ke KCP. Tapi kayaknya nggak kayaknya sih jarang sih kalau ke KCP. Kalau misalnya ke KCP ya. Ini medium burger. Terus ada untuk ice cream. Ini ada kitchen. Ini slow. Terus ada medium and slow, tapi agak hard. Ini yang paling aku benci banget nih, nggak tahu namanya. Dan yang terakhir ada ini paling favorite sih, nah mini candy color pineapple atau replika candy pineapple. Ini defected banget, tapi favorit aku sama banget. Untuk license, tadi aku bilang rekaman, tapi aku belum sekalian license aja. Aduh. Bentar ya guys. Nah jadi yang pertama ada ini apakah squishy yang slow banget, tapi agak ya. Ini nggak hard banget, ini sih kayak just banget. Squishy tersebut. Terus ini packagingnya. Ini ada emaknya ya, atau mamanya. Tak ganti, tapi masih seperti gitu. Kalau kalian mau lihat ya, ini tuh nggak tahu. Tapi aku nggak bakal liatin ke kalian, karena ini itu sekaligus banget. Tambah di pack gara-gara mungkin ada aku kali yang mainin. Ini favorit aku banget. Ini cardboardnya atau piringnya itu. Dan ini kuncinya. Slow banget. Ini yang new Rico ya by the way. Kalau menurut aku yang Repro itu lebih soft dan nggak hard sama sekali atau nggak keras gitu. Kalau yang non Repro tuh kalau menurut aku tuh, atau yang old Repro tuh kalau menurut aku tuh hard dan kurang soft gitu, dan kurang slow. Slow banget. Ini nggak kelihatan, ini bukan butek atau nggak kelihatan gitu. Ini kelihatan, cuman ini double packaging. Ini ada hektar kalau bisa. Jadi aku dapat juga ada tulisan ini. Tapi nanti aku mau bikin haul atau squishy package gitu, from squishy sampai Family, mungkin habis lebaran atau kapan, aku nggak tahu. Karena aku dapat uang tangan mau beli pun 5.000 apa. Kan beli squishy kalau di squishy shop. Ada ini nama-namanya nanti aku bakal taruh di description box below ya. Oke. Terus ini enggak lah, ini spons ini. Dan kategori misalnya slow nggak slownya aku juga bakal taruh di bawah. Misalnya punya Maru pet misalkan itu apa sama dengan slow gitu. And last, tapi mau kalau misalnya belum ada yang tersebut, nanti aku bakal taruh di sini. Nama-namanya nanti taruh di description box dulu aja. Dan
harganya juga aku bakal taruh di description box dulu. Aku bukan jualan tapi aku ngasih tahu harga, nama, sama slow, soft, and scented. Kalau misalkan ada yang nggak ditulis scentednya, nanti aku bakal milih. Kalau misalkan aku nggak tahu scentednya, nanti aku bakal tulis itu. Tahu gitu. Okay, thanks for watching this video. Don't forget to like comment and subscribe and share ke teman-teman kalian, saudara kalian, adik kalian, mama papa kalian. Mama papa nggak usah sih. And see you next video. Lihat video-video lainnya. Tapi yang paling penting kalian harus lihat pemberitahuan giveaway. Nanti 100 subscribers aku bakal bikin giveaway. Aku nggak jadi 25 subscribers, jadinya 100 subscribers karena kata papaku 100 subscribers aja kata papaku. And bye.